Imamo iste frizure i hrvanje je zakon. Sjajan hrvački vikend za nama donio nam je 3 dvoboja 6. kola do igravanja za naslov klupskog prvaka države, koji su svi završili s identičnih i potpuno neizvjesnih 4-3. Što je još važnije, od nedjelje je praktički poznati novi prvak, no krenimo redom. Subotnji program otvorili su u Sesvetskom Kraljevcu domaćin Lokomotiva te Lika. Iako su gosti u svom sastavu imali jednog brata Žugaja, Nevena, Lokosi su došli do pobjede i tako prekinuli niz poraza. Bursik bez borbe te Lizatović, Etlinger i Franić pobjedili su kod Lokosa, dok su Brala, Žugaj te bez borbe Filipović bili uspješni kod Leke. Na kraju zasluženo slavlje Lokomotive 4-3. Nešto kasnije u susjednim Sesvetama otpočeo je susjedski derbi istoimenog domaćina i Sesvetskog Kraljevca, čije kadrove gledate. Gosti su imali hendikep na startu zbog kategorije do 120 kg u kojoj nisu imali predstavnika, a počelo je borbom u kategoriji do 55 gdje se u zanimljivom meču domaćem Timu Pušiću suprotstavio Franko Gruber. Nakon pune 2 runde slavio je iskusniji Pušić, koji je potom u svom stilu dodatno animirao publiku. U sljedećoj su kategoriji Kraljevčani uzvratili preko Marija Stjepića, koji je za manje od 2 minute bez većih problema svladao Luku Šikutena. A čak 2 Šikutenova imenjaka nastupila su u kategoriji do 66, domaći Luka Putak te Luka Šačić iz Kraljevca. Bila je to velika i neizvjesna borba koja je mogla otići na bilo koju stranu, no sredinom druge runde do odlučujuće prednosti ipak došao Luka Šačić i donio Kraljevcu i drugu pobjedu. Nakon Luke Šačića na scenu je stupio i njegov brat Filip, i to protiv domaćeg Ivana Zirduma. Bio je to iscrpljujuć dvoboj Kraljevčana, koji je juniorski hrvatski reprezentativac, protiv Sesvećana, koji je to nekada bio. Sve do potkraj meča činilo se kako će Zirdum na kraju slaviti, no u posljednjim trenucima meča Šačić dolazi do boda koji mu je donio i pobjedu. Na kraju je pokazalo se sve odlučila borba u kategoriji do 84 kg. Prednost se prije početka davala iskusnijem Sesvećanu Andreju Jazvi pred Markom Bajcem, kojemu je ovo bio tek drugi seniorski meč. No Bajac je uraganski započeo borbu te za minutu došao do 6 bodova i nadomak velike pobjede. Ipak platio je danak neiskustvu i u nastojanju da odmah završi borbu u svoju korist napravio je grešku te ga Jazvo tušira na opće oduševljenje Sesvećana. Pobjedniku svaka čast na vrijednom trijumfu, a neutješni Bajac mora iz ovoga izvući vrijednu pouku za budućnost. Ostala je još borba favoriziranog Sesvećana Hrvoja Šavuka protiv Frane Grebenara u kategoriji do 96 za potvrdu pobjedi domaćina. Šavuk je za tek nešto više od minute tuširao protivnika i bio je to znak za slavlje Sesveta. Nakon meča svoje nam je dojmove prenio Tim Pušić. Bio je meč odličan, atmosfera je bila dobra, šteta što se već publika razišla. Ovo je jedan naš kvartovski derbi, bi ja tako nazvao. 2 najbolja kluba u državi u istom kvartu i stvarno nam je značajna ova pobjedna. Samim time sad smo zauzeli 3. poziciju na tablici, to jest čvrsto ju držimo i možemo samo napredovati na bolje. Mislim da na gore ne možemo više ići. Mi smo se sad prvi put, ajmo reći, kompletirali, što smo pokazali u ovom napetom meču. Svaka borba je bila do zadnjeg trenutka napeta, tako da ovo stvarno je bio jedan dobar i jak meč. Osvrnuo se Tini na zdravu politiku klubova s istoka Zagreba. Dečki su se neki vratili nakon ozljeda, malo nas nije nas služila sreća na početku sezone, ali sreće kompletirali smo se. Također mi nismo klub koji ima neke velike sponzore, kao i Kraljevec, isto svi igramo s domaćim dečkima, ali vidi se da se može, možda da druge ekipe imaju isto svoje sportaše, samo bila bi, ja mislim, to druga cijela priča. A evo i pogleda iz kuta Kraljevčana. Bilo je neizvjestan meč, oni su na kraju dobili. Malo možemo reći sretni, ali dobro, mi smo se borili i zasluženo su pobjedili dečki. Mi smo mlada ekipa, ovo skupljamo iskustvo, ovo je više za nas nagrada nakon dobre i kvalitetne sezone na početku. I sad, šta da vam kažem, ovo je samo nagrada, to borimo se kako možemo i dajemo najbolje sve od sebe što možemo. Akter dvoboja u Sesvetama dao nam je i najavu onoga što je uslijedilo dan kasnije. Velikog derbija Gavrilovića i Vindije u Petrinji. Da, sutra je derbi, možemo reći, za prvaka. Gavrilović dočekuje Vindiju i tu će se direktno odlučivati ko će biti pobjednik. Moji favoriti, ako mogu reći, su Vindija i vidjet ćemo. Sutra sve će se znati. A mala dvorana Gavrilovića zaista je u nedjelju bila premala da primi sve zainteresirane za dvoboj koji je, složili smo se svi, bio presudan kada je riječ o borbi za naslov prvaka. Neporaženi Varaždinci pobjedom bi praktički postali prvaci, dok bi Petrincima pobjeda vrlo vjerojatno donijela majstoricu s Vindijom nakon 10 kola. Možda će o sjajnim borbama u svih 7 kategorija koje smo vidjeli najbolje govoriti podatak da je najkraći meč trajao više od 4 minute, a čak 4 borbe trajale su pune 2 runde. U kategoriji do 55 kg počelo je odlično za domaće,
domaće. Predstavnik Vindije Martin Bešenić nije bio potpuno spreman za meč i vidljivo ga je iscrpilo skidanje kila za ovaj nastup. To je iskoristio mladi Marko Grabovac i zasluženo slavio nakon više od 4,5 minute borbe. U sljedećoj kategoriji do 60 vidjeli smo najmanje neizvjestan dvoboj. Nešto više od 4 minute trebale su za pobjedu domaćem Borisu Baničeku protiv Sandra Frankola. Popularni Bane je atraktivno proslavio svoj odličan nastup, ujedno i doveo domaću publiku do transa, 2:0 za Gavrilović. Navijači domaćih, ali i mnogi neutralni promatrači smatrali su da je Petrinjac Kristijan Šimatić favorit u kategoriji do 66 protiv predstavnika gostiju Benjamina Šokmana. No nije se najbolje snašao Šimatić uz nezgodan udarac u nos koji je dobio i Šokman je donio prvu pobjedu Vindiji za smanjenje vodstva. Sljedeći su na redu bili Robert Sigur i Tonimir Sokol u kategoriji do 74 kg. Sokol je borac puno jačim referencama od Sigura, no ova kategorija svakako više odgovara petrinskom borcu. Do pred kraj druge runde Sokol je imao vodstvo, no tada je Sigur došao u veliku prigodu pobijediti Varaždinca. Ipak u situaciji kada je to bio očit izbor, Sigur nije igrao na sigurno i dolazak na leđa, a Sokol se na kraju izvukao i dobio borbu. Bilo je to 2:2. Potom su se na strunjači našla dva Danijela u kutu domaćih Krizmanića kod gostiju iskusniji Janečić. Unatoč svim vrlo solidnim pokušajima domaćeg Hrvaća, Janečić je pobjedio i donio vodstvo Vindiji. Četvrti, presudni bod za Varaždince trebao je donijeti naš ponajbolji Hrvač Božo Starčević, no i on je bio u visokoj kategoriji koja je bolje odgovarala predstavniku domaćih Tomislavu Lavriću. Opet jedan sjajan meč, potpuno neizvjestan, no završava kao i posljednja tri. Sudac Petrak podiže ruku predstavniku Vindije. Bio je to povod za početak velikog slavlja Varaždinaca, a nije ga nimalo poremetio poraz Siniše Hogača u posljednjoj kategoriji do 120 kg od drugog brata Lavrića Stjepana. Pa da, evo, odradili smo najteži dio posla, pobjedili smo Gavrilović kod kuće, evo ja sam pomogao ovdje u gostima, pobjedili smo, znači, moja borba je bila odlučujuća pobjeda u 96 kg, iako sam ja inače kategorija 74, nastupao sam danas u dvije kategorije iznad u 96 i pobjedio sam inače vrlo dobrog Tomislava Lavrića. Na papiru se vidjelo da smo favoriti, Gavrilović je i koristio tu priliku kao iznenađenje da bi nas mogao pobijediti, ali evo to se nije dogodilo. Imamo na papiru za stvarno najjaču ekipu, imamo od Tonimira Sokola, brončanog s europskog prvenstva u 60 kg, Danijela Janičića koji je bio 5. u Europi u seniorima, ja ovogodišnji osvajač medalje brončane na europskom prvenstvu, imamo još Sinišu Hogača, vrlo dobrog u 96 kg i tako da smo imali dužu i širu klupu i to je na kraju prevagnulo. Velik dobitak i za Hrvaće i za publiku svakako su i nova pravila. Tako je, da, Hrvanje promijenila su se pravila, eto, u zadnje vrijeme ima puno više borbe u stojećem položaju i to privlači publiku. Za stvarno može se reći da su borbe atraktivnije i ljepše i nama Hrvaćima je ljepše. Prilagodili smo se u vrlo malom vremenu i dobre borbe izgledaju. Boži sjajno ove godine ide u njemačkoj Bundesligi. Pa da, evo, vratio sam se jučer iz Bundeslige, to je liga za sebe, koja čak nije nekad hrvala po filinim pravilima od svjetske organizacije. Moglo bi se reći to je nekako profesionalno hrvanje. Tamo hrvaju braća Žuga i ja, trojica iz Hrvatske, hrvaju jednu sezonu Janečić. Da, imam 8 pobjeda, 8 nastupa, jedini sam u svom klubu s takvim skorom za sada. Eto, nadam se da će tako i ostati. Domaći su bili neutješni nakon meča, svjesni koliko im je pobjeda bila blizu. Pa dečki koji su trebali pobijediti, koji smo očekivali sigurnu pobjedu, oni su izgubili. Trebalo je više sreće. Imali smo dosta meča kojima smo mogli pobijeti, ali kao što se rekao, sreće je trebalo više da dečki pobjede. Imali smo i publiku dobru, ali ne znam, možda pritisak od publike, ne znam šta je s dečkima dogodilo. Trebalo su pobijeti, nisu, prvenstveno Šimatić. Kratko i o atmosferi. Publika je fenomenalna, nemam riječi za publiku. Mene je digla. Marko je istaknuo kako se i njegov klub orijentira na domaće Hrvaće iz petrinskog bazena. Pa naš klub se i, kada kažem, potiče naše Hrvaće i ulaže u naše Hrvaće, žele naše Hrvaće, napred ne kupuje, kada kažem, ne zovu druge Hrvaće Hrvatske stanik, nego žele od domaćih koje dečke napraviti pravi Hrvaće i da u svom gradu budu poznati, ne znam, da naprave od domaćih dečki sportaša i prave ljude. Petrincima za utjehu može biti činjenica da su i ovaj put, kao i u Varaždinu, potvrdili da su u samom vrhu domaćeg klupskog hrvanja, zajedno s Vindijom. Do pobjede su lako mogli i oni, no ove sezone vesele se Varaždinci.
U teškim trenucima za petrinjsko Hrvanje, barem što se financija tiče, utjeha može biti i to što je borbe gledao i gradonačelnik, te je nakon meča obećao. Smatram da svi mi koji skrbimo o športu, pogotovo o ovoj vještini koja je za mene predivna, moramo dati još više i sigurno ćemo kao ljudi koji odlučujemo u proračunu da to bude još više sredstava. Ono što bi prenesao ovu vještinu i Hrvanje, volio bi da i mi u politici imamo više snage i mislim da ćemo se morati u proračunu hrvati da bi više izdvojili za ove mlade koji večeras su isto pokazali da su perspektiva našeg Hrvanja. Toliko za ovaj put o petrinjskom derbiju. Prvenstvo Hrvatske već je nastavljeno i 7. kolom, čiji je prvi meč održan u Varaždinu. Iznenađenja nije bilo, Vindija je slavila i 7. put ove sezone, pobijedili su Sesvete 6-1. U subotu će Snage odmjeriti Gavrilović i Lokomotiva u Petrinji, dok će Sesvetski Kraljevec ugostiti Liku. Recimo za sam kraj kako u poretku za lentu Slavko Koletić, koja se dodjeljuje najuspješnijem pojedincu lige, trenutno vodi Vindijin Hrvač Tonimir Sokol sa svih 7 ostvarenih pobjeda u doigravanju. Do sljedećeg tjedna, lijep pozdrav! Ja sam Božo Starčević, trećeplasirani s ovogodišnjeg prvenstva Europe i član budućeg prvaka Vindije. Hrvanje je zakon.